Dale, dale. Ahí estás bien, ¿no? Dale para ver. Dale, vamos. Dale. ¿Qué piensas del que está haciendo beatbox? Que la verdad con esta forma de movilización, si entrenas un poco más, se convertirá en buen Dios. ¿Qué pienso de la gente? Que es atroz. Que si me moviste el pisto, lo recupero por dos. ¿Te fuiste o es que el pisto no era de doble tempo? Es un poco 3/4, pero igual yo lo cojo porque en el acto no me encuentro contento. En el beatbox yo tengo un gran ejemplo, el callar la voz de mi conciencia para que tú grites por dentro. Y eso es mejor que ser ejemplo para los otros. Pero esa conciencia es como el orco. Yo no quiero ser ejemplo para los otros, porque ¿para qué quieren conocer mi ejemplo si no han conocido mi rostro? ¿Por qué te pusiste en auge? ¿Por qué vengo en auge? Porque todo el mundo sabe que yo tengo la misma musicalidad que tendría como Carlos Baute y más defensas que la Sauce. Sabes que yo sí que vengo en auge. Usted dice que es muy bueno, pero yo soy nuclear. Por eso me puse en auge. ¿Por qué no sigues el hilo argumentativo? Porque yo sí quiero exhibo. Porque a diferencia tuya, mi hermano, las preguntas yo sé que no las escribo. ¿Sabes qué es lo que pasa? La neta, que yo improviso, analizo la receta. Tú no eres conciso, la neta. Si no sigo tú es porque tú eres mi marioneta. No. ¿Por qué rellenas en un kickback? Me importa una chimba. Yo rapeo como quiera y si no le gusta mejor que se rinda. Que se vaya de aquí, que yo lo mato en el free. No me contestas, si que ya te tienes que ir. Es que no tiene ningún plan. Tranquilo, manito, que ya te vas. Yo sé que estás de afán. ¡Tiempo! Ay, ay, ay. Rápido ahí, el juez es. Ay, vamos a ver qué decisión tienen los jueces. Tenemos que acelerar un poquito, pero vamos a ver. Cuenten conmigo, jueces, a la cuenta de 3, 2, 1. repli.